voilà fermé sous des grilles, le vieux jardin mis en prison. Victor de la Prade, poème civique. Par les taillés des broussailles et des ronces, on passait maintes et maintes fois le jour, et volontiers on faisait le détour pour cheminer à travers les quinconces. Je vous revois, clair et joyeux et sain, sur les gazons semés de pâquerettes, vous lutinants, garçonnets et fillettes, vous folâtrant autour du grand bassin. Je vous revois en vos exploits nautiques, en le temps calme ou les vents orageux, mettre la mer complaisante à vos jeux, des yachts plus fiers que des transatlantiques. On vous entend jaillir dans les massifs, frémir d'orgueil, triomphale fontaine, accompagnée de vos chansons hautaines, par les sentiers ombreux, nos pas oisifs. De votre écume escaladant les hêtres, vous saluez le fronton du palais, où la justice, à côté de la paix, célèbre encore les vertus des ancêtres. Bosquet, Charmille et vous, berceau discret, nous savourions, confidents d'un beau livre, sous vos rameaux, la volupté de vivre, en respirant les senteurs des forêts. Peuple, bourgeois, parlez après dîner, fraternisant sous les mêmes couverts, si idolacés aux accords du concert, insoucieux, sûrs de leur destinée. Le soir venu, des plaisirs innocents les ramenaient sous les dômes splendides, dans les jardins dignes des Hespérides, illuminés de fruits incandescents. Tel en semaine et tel les beaux dimanches, je vous revois, et par toute saison, quand le printemps verdissait vos buissons, que la neige alourdissait vos branches. Parc vénérable, hérité des aïeux, legs de leur art, emblème de leur force, où circulait dans l'air et sous l'écorce un charme épars, subtil, émané d'eux, mieux que le bronze au temple de mémoire, mieux que les vers et que les parchemins, les troncs meurtris au creux de ces chemins nous racontaient sa glorieuse histoire. Nous reparlant en des mots immortels de la patrie de sa délivrance, des héros morts au jour d'indépendance, pour notre sol, nos foyers, nos hôtels. Et le voilà, muet, chargé de chaînes. On le condamne, on le ferme pour nous. En le mettant ici sous les verrous, espère-t-on emprisonner des chaînes, les empêcher de croître en liberté? Quand on a cadenassé la porte, empêche-t-on que la vie entre et sorte par le grillage au cœur de la cité? Il survivra d'une verdeur accrue, le parc antique en mains à traits nouveaux, où des soudards entraînent leurs chevaux et contre nous exercent leurs recrues. On lavera la trace de leurs pas, de leurs sabots sur l'allée asphaltée, mais au blason de la ville insultée, l'injure saigne ne s'efface pas. On plantera de nouvelles corbeilles, où fleuriront tantôt nos trois couleurs, mais notre âne ainsi que nos douleurs, à tout jamais demeureront pareilles. Et tant qu'un Belge, un seul, sera debout, tant qu'un bourgeon verdira sur un arbre, tant que les dieux de l'organe de marbre n'auront sorti la main qui vous absout, n'attendez pas, ô germains, qu'on oublie que vous avez, en campant dans nos murs, votre haleine empoisonné l'azur et profané le parc de votre lit.